Senhoras e senhores, muito boa tarde. Para abrir a programação desta tarde no Fórum da Liberdade, iniciaremos com o painel Os Desafios da Imprensa e a Era Digital. Essa atividade tem a previsão de 50 minutos de duração, onde cada painelista falará por 15 minutos e depois teremos 20 minutos para os debates. As perguntas este ano podem ser feitas tanto por escrito quanto através da rede social do Twitter. Através do hashtag FL2011. Nosso primeiro convidado é o senhor Merval Pereira, que é jornalista, colunista de O Globo, tem espaço na rádio CBN, além de ser o principal comentador político do Jornal das 10 do, clana, do canal A Cabo Globo News. Ele veio especialmente do Rio de Janeiro para estar com a gente. Merval, muito obrigado pela sua presença. O Merval já foi premiado internacionalmente diversas vezes, pela Universidade de Colômbia, principalmente. Um prêmio reconhecido que a Ioane Sanches também já ganhou. Então, realmente é um grande defensor da liberdade de expressão e de imprensa. Merval, muito obrigado pela presença. Você está com a palavra. Boa tarde. Bom, a maior influência hoje na imprensa brasileira continua sendo a da cultura anglo-saxônica. E atribui-se a essa influência, especialmente da imprensa dos Estados Unidos, distorções da ética jornalística, especialmente a glamorização da notícia, a busca do espetáculo para atrair os leitores. Mas é de lá também que vêm as novas tecnologias que revolucionam o mundo na comunicação. Como todos os jornalistas no mundo, nós, na América Latina, enfrentamos os novos, novos desafios do mundo multimídia. Segundo o professor brasileiro Rosenthal Calmon Alves, da Universidade do Texas, em Austin, um dos maiores especialistas em novas mídias, estamos no meio de uma revolução que só pode ser comparada na história das comunicações com a invenção da imprensa por Gutenberg, em 1495. Ele não está falando apenas da internet, mas da revolução digital que está transformando profundamente o mundo em que vivemos. Não é uma simples revolução tecnológica que dá segmento às evoluções do século passado. É muito mais do que isso. É uma ruptura de paradigmas. Revolução digital tem como impacto mais importante a repartição do poder dos meios de comunicação de massa com os indivíduos. A sociedade civil global que está se formando. Segundo a definição do sociólogo Manuel Castells, da Universidade de Southern California, nos Estados Unidos, tem agora os meios tecnológicos para existir, independentemente das instituições políticas e do sistema de comunicação de massas. Essa nova maneira de encarar o mundo em que vivemos, tentando preencher o que Castells define como vazio da representação, a fim de legitimar a ação política, é o que faz surgir. Mobilizações espontâneas usando sistemas autônomos de comunicação. Internet, comunicação sem fio, como os telefones celulares, fazendo a ligação global, horizontal da comunicação, provém um espaço público como instrumento de organização e meio de debates, diálogo e decisões coletivas, ressalta Castells. Mas é o jornalismo. Seja em que plataforma se apresente, que continua sendo o espaço público para a formação de um consenso em torno do projeto democrático. Os jornais ainda são a fortaleza maior do jornalismo de qualidade, que é tão importante para a democracia. A tese de que as novas tecnologias, como a internet, os blogs, o Twitter e as redes sociais de comunicação, como o Facebook, seriam elementos de neutralização da grande imprensa, é contestada por pesquisas. Especialistas das universidades de Cornell e Stanford demonstram que a internet é a caixa de ressonância da grande imprensa, de que precisa para se suprir de informação e para dar credibilidade às informações. Não é à toa que os sites e blogs mais acessados, tanto nos Estados Unidos quanto no Brasil, são aqueles que pertencem a companhias jornalísticas tradicionais, já testadas na árdua tarefa de selecionar e hierarquizar a informação. O jornalismo profissional tem uma estrutura, uma série de regras, uma deontologia, uma forma profissional de colher e checar informações que a vasta maioria dos blogueiros não tem, define Rosenthal. A crise do jornalismo e o assédio dos investidores às companhias de comunicação fragilizadas pela competição com as novas tecnologias, Provocou no filósofo alemão Jürgen Habermas o temor de que os mercados não façam justiça à dupla função que a imprensa de qualidade, segundo ele, até hoje desempenha: atender à demanda por informação e formação sem comprometer taxas de lucro aceitáveis. Em um texto recente intitulado "O Valor da Notícia", Habermas ressalta que um estudo sobre o fluxo de comunicação Indica que, ao menos no âmbito da comunicação política, ou seja, para o leitor enquanto cidadão, a imprensa de qualidade desempenha um papel de liderança. O noticiário político do rádio e da televisão depende em, em larga escala dos temas e das contribuições provenientes do que chama de jornalismo argumentativo. Sem o impulso de uma imprensa voltada para a formação da opinião, capaz de fornecer informação confiável, e comentário preciso, a esfera pública não tem como produzir essa energia, diz Habermas, para, em seguida, sugerir que, assim como em relação ao abastecimento de gás, eletricidade ou água, o Estado seria igualmente obrigado a prover essa outra espécie de energia, sem a qual o próprio Estado democrático pode acabar avariado. Para Habermas, o Estado não comete nenhuma falha sistêmica quando intervém... Em casos específicos, para tentar preservar esse bem público que é a imprensa de qualidade. Mesmo que a intenção tenha sido das mais louváveis, a proposta de Habermas foi amplamente rejeitada com a argumentação generalizada de que a definição de jornalismo de qualidade não pode ser de um órgão estatal, e, sobretudo, pelo temor de que o Estado interfira na liberdade de imprensa e torne dependentes os veículos beneficiados por seus subsídios. Na América Latina enfrentamos um problema já superado na maioria dos países democráticos: a tentativa de restringir a liberdade de expressão. Como os senhores estão acompanhando, espalha-se espalha pela região um movimento de contenção da liberdade de imprensa em diversos países, como a Venezuela, a Argentina, Bolívia, Equador, aonde televisões, rádios e jornais vão sendo fechados sob os mais variados pretextos. E muitos outros são ameaçados com diversas formas de pressão, seja financeira, seja através de medidas judiciais. No Brasil, uma democracia amadurecida, somos uma exceção em um continente cada vez mais dominado por governos autoritários ou simples ditaduras. Apesar disso, aqui também enfrentamos ameaças à liberdade de expressão. No início do governo Lula, Tivemos que lutar contra a criação de várias agências oficiais. A Agência Nacional de Cinema e Audiovisual daria poderes para o governo interferir na programação de televisão e direcionar o financiamento de filmes e toda a produção cultural para temas que estivessem em sintonia com as metas sociais do governo. O Conselho Nacional de Jornalismo teria a finalidade de controlar o exercício da profissão e poderes para punir, até mesmo com a cassação do registro profissional os jornalistas que infringissem normas de conduta que seriam definidas pelo próprio Conselho. Hoje, os mesmos grupos políticos continuam empenhados em aprovar novos tipos de cessamento à liberdade de imprensa no país, sob o pretexto de exercer um controle social sobre os meios de comunicação. Vários estados já estão aprovando a criação de conselhos para acompanhar os meios de comunicação. E a mais recente Reunião do Executiva do Partido dos Trabalhadores decidiu que uma das prioridades do partido que está no governo é o que chamam, paradoxalmente, de democratização da comunicação. A nova presidente Dilma Rousseff, ao assumir, assumir o governo, tirou a prioridade desse tema da frente do seu projeto de governo. E o ministro Paulo Bernardo das Comunicações já disse que vai debater muito o assunto até chegar a uma conclusão, mandou rever toda a legislação que havia sido aprovada no governo anterior. Isso não quer dizer, no entanto, que estejamos livres é, de ter que debater e, e ter que lutar é, contra uma legislação autoritária em relação à imprensa é, no Congresso Nacional. A, a grande vantagem inicial de que o governo é, não, não tem esse assunto de controle da informação como prioridade, mas não há uma garantia de que este assunto é, não seja ressuscitado ou na primeira crise que houver, ou mesmo por pressão desses grupos é, petistas é, mais empenhados no controle de informações. Há também no Brasil uma legislação retrógrada que permite a censura prévia e uma prática cada vez, cada vez mais perversa de pressionar financeiramente os meios de comunicação com processos sob os mais variados pretextos. É disseminada pelos adeptos do governo, os adeptos é, dessa tese mais radical, uma tentativa de desacreditar os meios de comunicação na suposição de que a opinião pública representa apenas a elite da sociedade. E não os cidadãos de maneira geral. A opinião pública surgiu no fim do século XVIII através principalmente da difusão da imprensa, como maneira de a sociedade civil nascente se contrapor à força do Estado absolutista e legitimar suas reivindicações no campo político. Não é à toa, portanto, que o surgimento da opinião pública está ligado ao surgimento do Estado moderno. Nunca é demais relembrar o grande jornalista americano Jack Anderson, considerado o pai do jornalismo investigativo, segundo, segundo quem a necessidade de a imprensa ocupar um lugar antagônico ao governo foi percebida com clareza pelos fundadores dos Estados Unidos, e por isso tornaram a liberdade de imprensa a primeira garantia da Carta dos Direitos. Sem liberdade de imprensa, sabiam, as outras liberdades desmoronariam porque o governo, devido à sua própria natureza, tende à opressão. E o governo, sem um cão de guarda, logo passa a oprimir o povo a que deve servir, dizia Jack Anderson. O presidente americano Thomas Jefferson entendeu que a imprensa, tal como o cão de guarda, deve ter liberdade para criticar e condenar, desmascarar e antagonizar. Se me coubesse decidir se deveríamos ter um governo sem jornais ou jornais sem um governo não hesitaria em preferir a última solução, escreveu ele. Esse embate entre os meios de comunicação e os governantes nos leva à discussão da ética na política, em que se sobressai a distinção na clássica definição do sociólogo alemão Max Weber, no livro a Política como vocação, entre a ética da convicção dos princípios morais aceitos em cada sociedade e a ética da responsabilidade. Que prevaleceria na atividade política. O filósofo Norberto Bobbio, na sua Teoria Geral da Política, alerta que nenhuma das teses que existem para justificar a disparidade entre a ética da sociedade e da política considera que o objetivo da ação política seja o poder pelo poder. Bobbio ressalta aqui, no, no final da longa estrada, que o próprio Maquiavel. Para o próprio Maquiavel, a ação política que esteja fora do código moral ao qual está submetido o comum dos mortais só se justifica se tem, por fim, as coisas grandes. A corrupção, que está no centro de toda disputa moral na política, não encontra respaldo em teorias, adverte Bob, mas sempre é possível justificar uma ilegalidade com uma grande causa. O próprio Max Weber, embora considere a ética da responsabilidade típica da política... Diz que na ação de um grande político, a ética da convicção e a ética da responsabilidade não podem dissociar-se. Então, a, a, o papel da imprensa, cada vez mais, é, é importante para garantir a democracia. É, o surgimento dessas é, es, ferra, novas ferramentas tecnológicas, em grande parte, é, não significa coisa nenhuma. Com relação ao jornalismo. É, o, nós vimos agora, nas, nas revoltas dos países árabes, o uso é, pesado do, do Facebook, do Twitter, para é, é, conclamar a, a população a se rebelar e, e, e convocar é, é, reuniões no Egito, na Praça Tahrir e tal. Mas isso não tem nada a ver com o jornalismo. Isso é, é, é uma uma possibilidade que as novas tecnologias proporcionam ao cidadão de se comunicar é, em tempo real e de, e de se mobilizar mais, mas é, é, é uma tecnologia como outra qualquer, como antes foi o telefone, antes de ter telefone é, sem sem fio, celular, né? Então não a, a, esses, esses instrumentos novos não tem nada a ver com o jornalismo, não não há nada que contraponha ou que é, é, diga que o, a ascensão do Facebook, do Twitter, da internet é, coloque o, o jornalismo é, em segundo plano, porque o jornalismo é, em qualquer plataforma que venha a ser usada, o iPad, o iPhone, qualquer mesmo a internet Depende da credibilidade da notícia e depende de quem faz a notícia. É, o, o, há, há uma dificuldade muito grande de separar opinião pessoal de informação. E o que as grandes empresas jornalísticas fazem é fornecer informações é, críveis, checadas e com a chancela de um, de, de um nome que tem tradição. De informar corretamente. A credibilidade da informação é que está em jogo com a internet. E a internet é, uma, é um meio de divulgar informações poderosíssimo, mas é um meio também de divulgar boatos é, de maneira muito mais rápida do que existia antes no boca a boca. Então, é preciso ter uma âncora na internet e essa âncora, essas âncoras são exatamente as grandes empresas jornalísticas que é, se empenham há anos em se estruturar para fazer a, que a informação correta chegue ao, ao leitor, ao cidadão. Então eu acho que é, é, uma, é um engano achar que o jornal os jornais, revistas vão desaparecer por causa dos no, das novas mídias. É, mesmo que desaparecesse o jornal impresso, coisa que não vai acontecer, é, o, o, você ler o jornal no iPad é exatamente a mesma coisa. É, você está folheando o jornal de uma maneira diferente, mas é o jornal do, de como a gente conhece. E mesmo que desaparecesse o jornal como a gente conhece, no formato físico, o importante são as informações que o jornal divulga e não o, o papel físico é, nele mesmo. Então, eu acho que o importante é a credibilidade do órgão de informação, e não o, o meio em que a informação é transmitida. Muito obrigado. Val, muito obrigado pela sua participação. Vamos dar seguimento ao painel. Gostaria de convidar o Dr. Guilherme Zuloaga, que veio especialmente da Venezuela, para fazer uso da palavra. Ele é presidente e acionista majoritário da Globo vision da Venezuela. Se tornou um símbolo internacional da liberdade de imprensa para manter a independência da Globovisão, em face da perseguição severa que vem sofrendo por parte do governo de Hugo Chávez. Atualmente, ele está exilado nos Estados Unidos, mas ele possui também doutorado em Direito pela Universidade Católica Andrés Belo, de Caracas, onde recebeu em 2010 o Prêmio Liberdade de Imprensa da Sociedade Interamericana de Imprensa. Doutor Guilherme, é uma honra para nós recebê-lo aqui. Muito obrigado pela sua importante presença. E o senhor está com a palavra. Muito obrigado a todos. Queria agradecer também ao senhor Felipe Quintana por esta invitação. E que estou, na verdade... gratamente impresionado por lo joven que veo que es todos los miembros del directivo de este foro y las personas asistentes aquí, lo cual creo que eso representa pues una garantía de que se siga luchando por las libertades básicas, entre ellas está la libertad de expresión. Y como dijo el señor Pereira, en algunas partes de, de Sudamérica y de Latinoamérica hay muchas amenazas a la libertad de expresión. Yo les voy a relatar aquí lo que está ocurriendo principalmente en Venezuela, lo cual aspiro, aspiro que sirva de alerta para que estén pendientes y no dejen que eso ocurra, ni en Brasil ni en ninguno de sus vecinos si es posible. Eh, estamos aquí hablando de, de la libertad en la era digital y en Internet y en Venezuela estamos duramente luchando por mantener una libertad de expresión en los medios tradicionales, ya sea impresos o ya sea televisión o ya sea la radio. Voy a relatar ahora un poco lo que pasa en Venezuela. Vivir en Venezuela en estos momentos no es nada fácil y la libertad de expresión está pasando por momentos muy difíciles. Numerosas y variadas han sido las maneras puestas en práctica durante los últimos 12 años para restringirla de modo injustificado, irrazonable y cada vez más ilegal y contrario a los preceptos de la Constitución de Venezuela. En Venezuela no existe autonomía en la institucionalidad del Estado y especialmente no existe independencia del Poder Judicial ni de su cabeza principal, el Tribunal Supremo de Justicia cuyas sentencias repetidamente pretenden legitimar las agresiones del Parlamento y del Poder Ejecutivo a la libertad de expresión. Tampoco gozamos de Estado de Derecho y los medios de comunicación reiteradamente son declarados desde la jefatura de del Estado enemigos de la revolución. Desde el gobierno por más de una década se ha estimulado una cadena de hechos que van desde las crecientes agresiones verbales que se tornan en física hasta llegar a una política de Estado de hostigamiento e intimidación y de clausura selectiva de medios de comunicación que busca coartar la libertad de expresión en Venezuela. En Venezuela, desde la, desde la jefatura del Estado y con el apoyo de una Asamblea Nacional complaciente, se han impulsado leyes contrarias a la Constitución. Que restringen de modo irrazonable la libertad de expresión y otras libertades públicas. Se han creado tributos nuevos y confiscatorios, multas desproporcionadas, detenciones ilegales y allanamientos al domicilio de representantes de los medios de comunicación. También se ha emprendido una política de Estado de persecución judicial mediante la apertura de juicios penales a periodistas y directivos de medios que son encarcelados y enjuiciados en prisión solo por expresar su opinión o por hacer referencia a hechos históricos que molestan al gobierno en algún medio de comunicación o en un foro público nacional o internacional, como fue mi caso, o es mi caso. Ejercer un derecho a réplica en una reunión de la Sociedad Interamericana de Prensa fuera de Venezuela me trajo como consecuencia una imputación penal dentro de Venezuela. Por supuestamente vilipendiar al presidente de la República y por supuestamente difundir informaciones que causan zozobra pública. En Venezuela, señoras y señores, mediante artimañas jurídicas se ha criminalizado y se criminaliza la opinión. Estas persecuciones penales están fundamentadas en un código penal originalmente promulgado en 1926, pero reformado por el gobierno del presidente Chávez en diciembre del 2004 con el deliberado propósito de criminalizar la disidencia política en Venezuela. Esta reforma despertó polémica en diversos sectores de la sociedad venezolana, ya que según ella, toda opinión, disidencia o manifestación hecha en público o en privado en contra de algún funcionario público es considerada una ofensa grave que se paga con prisión de al menos seis meses. Además se crearon nuevos delitos como obstaculizar la vía pública o causar pánico por cualquier medio, ambos castigados con prisión de al menos dos años. Esta reforma fue calificada por los especialistas como un avance más del gobierno del presidente Chávez en la criminalización de la disidencia política y el uso del derecho penal como arma de intimidación y de adentramiento. Esta reforma del Código Penal en el 2004 incrementó las penas de los llamados delitos de desacato, conocidos en Venezuela como vilipendio, que para la Comisión Interamericana de los Derechos Humanos son incompatibles con la Convención Americana sobre Derechos Humanos y por ello la Comisión ha reiterado al menos de, desde 1994 la necesidad de que los Estados miembros de la OEA adecúen sus leyes a las obligaciones internacionales sobre derechos humanos y supriman estos delitos. En Venezuela, por el contrario, los poderes públicos se han unido en forma coherente para endurecer las le leyes de vilipendio, incluyendo al Tribunal Supremo de Justicia, cuya sala constitucional, mediante una tristemente célebre sen sentencia del 15 de julio de 2003, ratificó la validez de los delitos de opinión e incluso estableció la posibilidad de la censura previa judicial. Las expresiones, argumentos y decisiones contenidas en esa sentencia contravienen la Convención Americana sobre Derechos Humanos, la doctrina de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos y la jurisprudencia de la Corte Interamericana de Derechos Humanos. Al decir de reconocido, reconocidos juristas y expertos en derechos humanos, esta reforma del Código Penal implicó una barricada al proceso democrático, que además restringió irrazonablemente la labor de los periodistas venezolanos, labor que se complicó más aún con la aprobación de la mal llamada Ley de Responsabilidad Social en Radio y Televisión. En efecto, las persecuciones administrativas a periodistas y medios de comunicación en Venezuela tienen su base en la aplicación de esta ley, que es popularmente conocida como Ley Mordaza o Ley de Regulación de Contenido. Esta ley también fue aprobada en 2004 y modificada en diciembre del año pasado, con el propósito de establecer tributos y multas aún más represivas, pero sobre todo para incidir, incidir en restricciones a los medios electrónicos, es decir, para restringir la libertad de expresión en portales electrónicos, redes sociales y otros medios de Internet. En efecto, en esta reforma se prohíbe difundir a través de teléfonos, computadoras y cualquier otro medio electrónico. Mensajes que fomenten zozobra en la ciudadanía, desconocen a las autoridades legítimamente constituidas o inciten o promueven el incumplimiento del ordenamiento jurídico vigente. La ambigüedad de estas disposiciones pretende restringir en Venezuela, incluso a través de Internet, la difusión de informaciones sobre los crímenes que ocurren en Venezuela, porque supuestamente le causan zozobra a los ciudadanos pretende restringir también las críticas que se han hecho a la designación al margen de la ley de gobernantes y de magistrados en el Tribunal Supremo, porque ello supuestamente implica un desconocimiento de la autoridad. También se pretende restringir la crítica a las leyes inconstitucionales que ha aprobado el Parlamento e inclusive el Presidente de la República, porque esto es considerado incitación al incumplimiento del ordenamiento jurídico. Adicionalmente, esta reforma legislativa permite al Gobierno ordenarle a los medios electrónicos que se abstengan de difundir mensajes de terceros que infrinjan la ley o hace recaer en estos proveedores la obligación de establecer mecanismos que permitan restringir la difusión de mensajes prohibidos. Lo que es totalmente contrario al artículo 13 de la Convención Americana de Derechos Humanos y el artículo 57 de la Constitución Venezolana, que explícitamente prohíben la censura previa de las informaciones y de toda expresión. Todas estas normas unidas a la interpretación sesgada y manipulada de la ley orgánica de telecomunicaciones, también reformada en diciembre de 2010, fueron la base para clausurar el funcionamiento de una estación de televisión y 34 emisoras de radio, todas independientes. También ha sido la base para fomentar la autocensura en los medios independientes que en mi opinión es la peor de la censura. Este permanente hostigamiento y restricciones indirectas a la libertad de expresión le ha servido al gobierno para consolidar la hegemonía comunicacional anunciada y perseguida por el presidente Chávez. Ciertamente, cifras del Instituto de Investigaciones de la Comunicación de la Universidad Central de Venezuela revelan la hegemonía mediática que ejerce el gobierno el cual controla siete estaciones de televisión con alcance en todo el país, incluida Telesur, que tiene cobertura en el continente americano. Controla 35 estaciones de radio, incluyendo la Radio Nacional de Venezuela, 231 estaciones comunitarias en FM, 73 medios impresos y más de 110 páginas web, el satélite Simón Bolívar y la compañía de teléfonos de Venezuela. Mientras el Estado consolida su hegemonía comunicacional, no cesan las acciones en contra de los medios independientes. Desde 2002 hasta el presente se han contabilizado 582 casos y 1.067 víctimas de agresiones a periodistas, camarógrafos, asistentes, reporteros gráficos, etc. Solo en el 2010 se registraron 170 casos de agresión con cerca de 300 víctimas afectadas. Un ejemplo destacado es la agresión del vicepresidente ejecutivo, Elías Jawa, a un reportero de nuestro canal, Globovisión, quien hacía preguntas al vicepresidente sobre la situación de los damnificados por las lluvias. En vez de responder las preguntas, como es deber de todo funcionario público, el vicepresidente optó por empujar y agredir al reportero, incluso delante de las cámaras y, por supuesto, protegido por muchos funcionarios policiales. Otro procedimiento empleado por el gobierno como política de Estado para coartar la crítica política en los medios de comunicación es la asignación selectiva y discriminatoria de la publicidad oficial, que ha sido y es cuantioso durante estos 12 años y ha sido utilizada para castigar a los medios independientes críticos a la gestión gubernamental y para recompensar a los medios privados que tienen líneas editoriales dóciles al gobierno. Definitivamente, en Venezuela actual. El atreverse a ser crítico trae sus consecuencias. Uno de los medios independientes, el más emblemático cuya transmisión fue clausurada por el gobierno de Venezuela, es Radio Caracas Televisión, RCTV. La estación más antigua de Venezuela y con mayor cobertura territorial, que desde el inicio del gobierno de Chávez se distinguió, se distinguió por mantener una política editorial independiente. Además de ser clausurada, y sustituida por una estación de televisión pública, RCTV fue despojada de todos sus equipos de transmisión sin indemnización alguna. Sus equipos fueron asignados arbitrariamente a la nueva estación de televisión y todo esto amparado por una medida cautelar otorgada por el Tribunal Supremo de Justicia. No conforme con esto, el año pasado el gobierno reformó las normas técnicas de la televisión por suscripción para impedir que RCTV pudiera ser transmitida por la televisión por cable. A todo lo anterior se suma que la multitud de medios de comunicación en manos del Estado, financiados con los fondos públicos, son utilizados sin pudor alguno en promover la imagen de Hugo Chávez y su modelo ideológico y en difamar a dirigentes políticos de oposición, a medios de comunicación independientes, a periodistas y cualquier ciudadano que discrepe de la gestión gubernamental. Todo esto forma parte de lo que hemos llamado la franquicia Chávez, que ha pretendido extenderse a otros países como Bolivia, Ecuador y Nicaragua. Un modelo neosocialista y anti-Estados Unidos que bajo la dirección de Hugo Chávez quiere consolidar en Venezuela un Estado socialista, comunal, comunal y centralizado, cuyos fundamentos y valores son manifiestamente contrarios a los que inspiran el modelo de Estado constitucional de derecho previsto en la Constitución de Venezuela. Un modelo que con el falso pretexto de garantizar los derechos sociales de los venezolanos y respeta la propiedad privada, la libertad económica y los derechos civiles de los ciudadanos y en su lugar promueve la estatización de todos los sectores productivos del país y la centralización del poder político en el jefe del Estado. A este modelo de Estado socialista, comunal y centralizado le disgusta la libertad de expresión, la libertad de información y los medios de comunicación independientes. Es por ello que desde la jefatura de Estado se ataca y se amedrenta a los medios de comunicación independientes. Solo en el 2010 ocurrieron algunos hechos como estos. Se oficializó la censura previa en Venezuela con la creación, mediante decreto, del jefe del Estado del Centro de Estudio Situacional de la Nación, cuyo presidente puede declarar el carácter secreto o clasificado de cualquier información, hecho o circunstancia que tenga conocimiento. Esto, de acuerdo con expertos en derechos humanos, viola los artículos 335 y 339 de la Constitución, el artículo 4 del Pacto Internacional de Derechos Civiles y Políticos y el artículo 27 de la Convención Americana sobre Derechos Humanos. Dos personas fueron arrestadas por expresar sus opiniones en Twitter, una red social que estaba bajo escrutinio del gobierno desde febrero de 2010, cuando el presidente Chávez la calificó como un instrumento del terrorismo y le pidió a la Asamblea que prepararan una ley para el control de Internet, lo cual se cumplió en el mes de diciembre con la reforma legislativa que mencioné antes. Un portal digital, noticiero digital, está bajo investigación apenas horas después que el presidente Chávez calificara de grave y denunciara por televisión el contenido de un comentario publicado por un lector. Según el presidente Chávez, tiene que haber un responsable, porque esas páginas de Internet no pueden ser libres para decir lo que te dé la gana. Cita del presidente Chávez. El comentario que produjo ese comentario fue hecho por un tercero, un usuario de la página, pero el gobierno hizo responsable del portal de noticias y le abrieron un procedimiento administrativo. Recientemente un juez prohibió a toda la prensa escrita de Venezuela publicar fotos de muerte y violencia relacionadas con los crímenes que ocurren a diario en Venezuela. La orden judicial fue producto de una acción ejercida por la Defensoría del Pueblo, quien fue quien fue militante y diputado del partido de gobierno, contra una foto publicada en primera página de El Nacional, que es un diario independiente de gran circulación nacional. La foto contenía imágenes reales sobre la cantidad de cadáveres aglomerados en la morgue forense de Caracas, producto de la violencia criminal que se veía diario en Caracas y también en toda Venezuela. Otra gran amenaza es que a pesar de que la oposición obtuvo una significativa representación en la Asamblea Nacional en las elecciones realizadas en septiembre de 2010, el presidente Chávez y el partido del gobierno una vez más desconocieron de facto los resultados electorales. Y en un lapso de solo 18 días, y apenas días antes de instalarse el nuevo Congreso recién electo, el Congreso saliente, que era totalmente chavista, aprobó 27 leyes las cuales en su totalidad violan la constitución de Venezuela. Varias de estas leyes, como mencioné antes, afectan la libertad de expresión y afectan el libre funcionamiento de los medios de comunicación y tienen como objetivo principal radicalizar la revolución socialista en Venezuela. En ese paquete legislativo, como se le conoce en Venezuela, está incluida una polémica ley habilitante. Que con el falso pretexto de auxiliar a los damnificados de las lluvias le permita al presidente Chávez legislar por 18 meses en cualquier ámbito de la vía nacional, incluyendo telecomunicaciones y medios de comunicación social. Todo esto en el contexto de un modelo de Estado que, como hemos visto, busca la concentración de poder en el presidente Chávez y es de abierto antagonismo a la libertad de expresión y a la libertad de información. Repito que espero que este relato sirva de alerta y motive la reflexión como, y como presidente de Globovisión, que es un medio de televisión, los invito a ver un pequeño video lo cual resume lo que ha ocurrido en Venezuela en los últimos meses. 17 de agosto de 2010. Se impone una prohibición a la prensa escrita venezolana. Ningún periódico pudo difundir fotografías relacionadas a hechos violentos. Para uno de los diarios la prohibición incluía la información, las noticias. Ese día Venezuela, por orden de un tribunal, borró de golpe las últimas hojas de los periódicos, las tradicionales páginas rojas. Ese día, las muertes violentas. Los crímenes de un país desaparecieron por orden judicial. La causa, esta fotografía, tomada en la medicatura forense de la capital. Gráfica que da cuenta de los altos niveles de violencia que se registran en este país suramericano. El mundo reaccionó. Las Relatorías de Libertad de Expresión de la OEA y la ONU calificaron la medida de censura previa. Y la noticia fue titular durante una semana en todo el hemisferio. La prohibición se levantó parcialmente. Y sigue vigente. Actualmente, sobre los periódicos señalados, cursa una averiguación penal. La vía judicial está siendo utilizada como arma contra la libre expresión. Particulares están siendo procesados, enjuiciados por emitir una opinión. Osvaldo Álvarez Paz, exgobernador del estado Zulia, estuvo detenido por rendir declaraciones en televisión. Guillermo Zuluaga. Presidente del canal de noticias Globovisión también fue privado de su libertad por exponer su punto de vista en una reunión de la Sociedad Interamericana de Prensa. Antonio Rivero, general retirado del ejército venezolano, quien denunció presuntas irregularidades dentro de la Fuerza Armada, es actualmente procesado por injuria. Recientemente, lo expresado por algunas personas en las redes sociales, específicamente en Twitter, los llevó a prisión. En julio de 2010, la policía detuvo a dos venezolanos por difundir mensajes que presuntamente habrían atentado contra la estabilidad del sistema bancario. Están actualmente fuera de prisión, pero bajo una averiguación penal. A estas medidas que llevan a particulares a los tribunales penales de la República, ahora se le suma una nueva regulación oficial. En Venezuela, se creó a través de un decreto el Centro de Estudio Situacional de la Nación. Una oficina que establecerá controles sobre el libre flujo de información. Ahora una noticia puede ser considerada información clasificada. En Venezuela ya existe la censura oficial a partir del 1 de junio de este año, 2010. Una dependencia gubernamental que violaría el derecho a la información. El rechazo internacional no se hizo esperar. Estamos al tanto de que ONGs han expresado su preocupación por la libertad de expresión en general, poniendo como ejemplo que Human Rights Watch llamó al gobierno venezolano a cerrar una recién creada oficina porque permite a la administración Chávez amplios poderes para limitar la libertad de expresión y el debate público. El Ejecutivo Nacional ejerce cada día más control sobre los medios de comunicación en Venezuela, el máximo ente regulador de las telecomunicaciones pasó a estar adscrito a la vicepresidencia de la República. Mientras que el gobierno suma nuevos medios de comunicación, se prohíbe definitivamente la transmisión en Venezuela de Radio Caracas Televisión y decenas de emisoras de radio salen del aire. Pero no es suficiente. Ahora se coloca en la mira a otros medios para tomar su concesión. Es el caso del primer canal público de la televisión venezolana llamada... Vale TV, actualmente en manos de la Iglesia Católica. Bueno, para recuperar ese canal y ponerlo a la orden del pueblo, de las comunas, de las comunidades. Y es que la adquisición, toma o creación de medios de comunicación trae otros beneficios al gobierno. Vea el comportamiento de los canales de televisión oficiales durante la campaña para elegir a los diputados de la Asamblea Nacional. El presidente de la República en campaña a favor de sus candidatos recorrió el país utilizando recursos del Estado y los medios oficiales. ¿Quién puede negarme a mí que soy un revolucionario, que soy presidente además del Partido Socialista Unido de Venezuela, que soy lo que soy, a que me encaramen en un carro con ustedes y dé una vuelta por Maracaibo? ¿Quién me lo puede negar? Se es clarito la normativa electoral. Que en el uso de su atribución como jefe de Estado, o de gobernador, o de alcalde, no pueden promover candidaturas. Aquí está el, el presidente de la República, también en un acto de gobierno, y oigamos lo que nos dice el ciudadano presidente. Ahí están nuestros candidatos. Y ustedes conocen los candidatos de la contrarrevolución del capitalismo, pues. Escoja cada quien. Son candidatos activos de un partido político, no son funcionarios públicos que están en una cadena nacional donde se utilizan los recursos públicos y donde se transmite encadenados todos los medios de comunicación de manera obligatoria. Durante los pasados comicios hay otro episodio que comentar. En la rueda de prensa, después de anunciados los resultados electorales, la pregunta de una corresponsal internacional de RAM Francia habría incomodado al primer mandatario nacional. Para muchos, sobre todo aquellos que nos escuchan en otros países, es difícil de entender que obteniendo casi el mismo número de votos que el Partido Socialista Unido de Venezuela, la oposición haya alcanzado 37 escaños menos que el PSU. Mentiras que ustedes transmiten, pero sin, sin rumor y después no, no responden. Tu pregunta a mí me, me, me deja ver que ignora un poco de cosas, ¿no? Te, te sugiero que tú investigues un poco más, porque esa pregunta está hecha. Eh, eh, como gelatinosa, no tiene fundamentación lógica. O sea, pareciera que tú ignoras totalmente lo que aquí pasó. Yo no te estoy diciendo ignorante a ti. No manipules. Radio Francia Internacional y organizaciones de protección al ejercicio del periodismo respaldaron la pregunta formulada por la comunicadora. Organizaciones de derechos humanos han contabilizado más de 800 ataques y agresiones a periodistas, camarógrafos, fotógrafos. Los ataques... Incluso son protagonizados por las máximas autoridades. En este caso, por el propio vicepresidente de la República. No Vamos a declarar ahorita. No te voy a declarar ahorita. Cuando va a haber final. declaraciones. Cuando yo quiera. Yo tengo derecho okay. como fuente. Claro, claro, pero usted está haciendo una infección. El periodismo y la comunicación libre y plural sigue en pie, y es por eso que los ojos del mundo ven con claridad lo que continúa pasando en nuestro país. Dr. Guilherme Zuloaga, muitas graças. Vamos passar diretamente para as perguntas. Recebemos diversas perguntas da nossa plateia e também enviadas pelo Twitter. Primeira pergunta, eu gostaria de dirigir ao Merval. Merval, quando a gente olha o vídeo, as declarações, do Dr. Guilherme Zuloaga, isso parece uma realidade muito distante do Brasil. Entretanto, se a gente começa a analisar, o Brasil possui algumas características similares. Hoje no Brasil, o poder executivo tem mais poder do que os demais poderes. A União Federal concentra mais poderes que os demais entes federativos. Nós temos a censura prévia no nosso judiciário. Nós temos inúmeros ataques à propriedade privada no Brasil, como está ocorrendo agora algumas invasões. Nós temos o uso indevido, muitas vezes, da publicidade governamental, e nós temos também a participação do Estado em diversas empresas privadas, inclusive recentemente o episódio da Vale, onde o governo tirou o principal executivo da empresa. No fim, qual é essa diferença? Nós estamos nesse caminho, não estamos? O que que difere o Brasil da Venezuela? O que, que a gente pode aprender, o que nós devemos ou não devemos fazer aqui no Brasil? É, na, na Argentina é a mesma coisa, né? se a gente olhar. Está acontecendo lá. É, mas eu acho que a, a, a grande diferença é que nós temos uma opinião pública muito atuante, uma imprensa muito forte, muito atuante. E, bem ou mal, a gente tem um, um Congresso que, mesmo o governo tendo 70% é, do, de apoio teórico, na prática, o governo não tem apoio para mudanças constitucionais que é, ameacem a democracia. Essa base do, do governo é uma base tão heterogênea, que vai da extrema esquerda à extrema direita, que, na hora da, de uma definição é, sobre a democracia, é, tenho a, a impressão de que o governo não conseguirá. Um consenso para aprovar alguma medida que coloque em risco é, o que nós já conseguimos. Então, eu acho que a, eu, nós temos o Supremo, que é, funciona é, funciona muito bem. Você pode até discordar de decisões é, pontuais do de Supremo, como o ficha limpa, por exemplo. Eu discordei, mas, de qualquer maneira, o Supremo é um. um um poder independente, é, representa um poder independente, e acho que o, o governo, nem mesmo o Lula, com toda a popularidade dele, e tendo nomeado sete ou oito ministros do Supremo, é, nem, nem mesmo ele é, conseguiu é, aprovar é, coisas no Supremo ou no Congresso que não refletisse refletissem a, a média das opiniões. Eu acho que a média das opiniões no Brasil ainda é muito é, em defesa da democracia. Então, eu acho que é por isso que toda vez que os governos com índole autoritária como do Lula e, e esse governo que é, imaginava-se que fosse um governo com o mesmo espírito, até o momento, a presidente está se mostrando muito mais aberta, muito mais é, flexível na discussão dessas questões, precisamos é, aguardar, mas, de qualquer maneira, eu acho que mesmo um governo com índole autoritária sabe que encontra pela frente no Brasil é, resistências importantes no Congresso, no Supremo, na sociedade civil, e na imprensa. Muito obrigado, Merval. Doutor Guilherme, Zulaga, Infelizmente, esse movimento que ocorreu na Venezuela, terrível, vem acontecendo em outros países da América Latina. Sabemos do caso da Argentina, citado pelo Merval, Equador, Bolívia. Na sua opinião, por que se deve isso? E por que, que o Hugo Chávez recebeu esse prêmio de liberdade de imprensa na Argentina? Não seria um contrassenso dá um prêmio de liberdade de imprensa para hugo chávez. yo creo que el premio hugo chávez é un um tremendo contrasentido. Eu he dicho por ahí que creo que, que hugo chávez se merece el premio de libertad de prensa tanto como Muhammad eh, gaddafi se merece el premio nobel de la paz. Yo creo que una de las cosas que, que Chávez ha hecho con la enorme fortuna que le ha ingresado a Venezuela en los últimos 10 años, donde nada más que por ingreso petrolero han sido más de 990 mil millones de dólares en los últimos 10 años, a un país de 27 millones de habitantes, o sea, la quinta parte, o sea, esta parte de lo que es Brasil. En Venezuela no se ve el efecto de ese enorme caudal de dinero en beneficio de los ciudadanos. y chávez lo utilizaba para comprar amistades, comprar votos y tratar de impulsar su, su concepto ideológico y su manera bajo las instrucciones directas de fidel castro de cuba. por eso tenemos el caso de un nicaragua que, es donde tratan de buscar la reelección y donde daniel ortega fue reelecto con grandes recursos económicos traídos de Venezuela no solamente para campañas, sino para hacer regalos y para construir viviendas, cosas que no construyen en Venezuela, las construyeron en Nicaragua para lograr obtener una presidencia. Bolivia es totalmente dependiente de la chequera de Venezuela y donde el presidente Evo Morales pues abiertamente eh, dice, hace lo que... Básicamente, tanto Chávez le diga como también acompaña a Chávez en muchos viajes a Cuba y mantienen el, el mismo concepto, y, y es el dinero venezolano el que está haciendo eso. En el caso de Ecuador, creo que, aunque Ecuador es mucho más libre económicamente, al presidente Correa le gusta la idea de la reelección. Entonces, si busca el apoyo pues, de, de, de países como es el caso de Venezuela y también lo apoya. Ya llámese ya Bolivia, llámese Nicaragua, pues es, y lo permite una reelección y el, y el presidente Correa, aunque fue educado también dentro de una democracia de los Estados Unidos, se ve que le gusta un poco el autoritarismo y poderse quedar ahí el mayor tiempo posible. Y Argentina sabemos, pues Argentina tuvo viviendo unos momentos económicamente muy difíciles, donde Venezuela de repente, sin que se enterara ni el Congreso Nacional, ni fue el gobierno venezolano compró más de 3.000 o 4.000 millones de dólares en bonos argentinos de una sola decisión, bonos que después fueron vendidos en mercado internacional, pero para poderlos vender los argentinos fueron acompañados de un bono de Venezuela, o sea que hicieron, hicieron un soporte y un, y un apoyo económico grande. Y yo creo que ese gran apoyo, pues es lo que recibieron los Kirchner en Argentina, les permitió también consolidar su, su gobierno. En el caso de Argentina fue descarado un caso que nosotros llamábamos el caso del maletín, donde fueron funcionarios de la Compañía Petróleo de Venezuela con un maletín que encontraron uno con 800 mil dólares en billetes que iba para el financiamiento directo de la presidenta Kirchner, cosa que fue declarada y aceptada en los tribunales de Estados Unidos, pero en Venezuela nunca se ha tocado ni se ha podido llevar a juicio ese caso como tal. Y yo creo que el premio Libertad de Expresión es un mero gesto de agradecimiento a, eso, a esa actitud favorable de Chávez hacia los Kirchner. Y ahora, lo que es peligroso es esa actitud que se vaya propagando y que se vaya. Y yo creo que, dentro de lo que decía el señor Pereira, creo que es bien importante no solamente la preocupación por los, por los presidentes, sino el mantener instituciones fuertes e independientes. Las instituciones son las que defienden de verdad los derechos humanos, los derechos de la libertad y los derechos de los ciudadanos. Es su función y su responsabilidad. Porque a veces los presidentes no piensan igual, pero si perdemos las instituciones, que es el caso de Venezuela, perdemos todo. Muito obrigado. Muchas gracias. Merval, me recuerdo que durante la campaña electoral del año pasado usted comentó sobre el proceso de infantilización del electorado. Chamar os políticos de pai, de mãe. Existe esse processo também com o cidadão, essa tutela excessiva do Estado que vem crescendo cada vez mais. E uma das justificativas do projeto de controle social da imprensa é justamente que o cidadão é incapaz de fazer escolhas livres, plenas, escolher o jornal que vai ler, a rádio que vai ler, a televisão que vai assistir. Portanto, o governo, ou esse conselho criado pelo governo, deveria fazer essas escolhas. O que você acha desse processo de infantilização e desse projeto de controle social da imprensa? É, eu, eu, o, bom, o projeto de controle social da imprensa é, é absurdo. E, e todo governo autoritário, seja de direita ou de esquerda, ele acha que tem a capacidade de decidir pelo cidadão o que é bom o que é ruim para ele. É, o governo autoritário é, é, é exatamente o governo que acha que sabe o que é melhor para o cidadão, para o país, para é, as instituições. e então isso é, é absurdo. agora a infantilização do, do eleitor com todas essas todas essas proteções sociais, com essas bolsas e tal isso é um processo realmente é, perigoso. O, o presidente Lula era um líder é, populista, é, com grande capacidade de, de se comunicar com o povo, e, e aí eu, ele aproveitava essa capacidade para, em vez de orientar o, o povo, levar o povo para uma, uma emancipação. É ao contrário. Não é? O que, ele, o, que o, o governo Lula fez foi é, não fazer as reformas estruturais do país e de, deixar a, a classe mais é, é, pobre dependente dos favores do governo. É? E isso, isso é um processo claro de tentativa de controle. Do eleitorado brasileiro, que os coronéis faziam antigamente no Nordeste e continuam fazendo, é, só que com, por meios eletrônicos e é, com o apoio do governo. É o que o governo faz, o Lula fez com muito mais é, capacidade, pela personalidade do próprio presidente, mas o governo Dilma continua fazendo. Agora mesmo, o corte necessitando cortar gastos, aumentou o alcance do Bolsa Família e reajustou o preço da Bolsa. Então, realmente é um caminho claramente de fazer o povo menos esclarecido dependente das atividades do governo. Muito obrigado. Uh, Dr. Guilherme Zuloga, há pouco nós estávamos conversando com o Dr. James Sirotsky, que foi presidente da Associação Mundial dos Jornais, um grande defensor da liberdade de imprensa, sobre a importância dos organismos internacionais de defesa da liberdade de imprensa, de defesa dos de direitos humanos, mas também o papel de outros países da América Latina e do mundo também na defesa desses valores. Como o venezuelano, o que o senhor espera do governo Dilma? Está assumindo aqui no Brasil, em relação à sua postura em termos de política externa. Eu sei que o governo Lula foi muito criticado por uma proximidade com o Irã, de uma proximidade excessiva, talvez, com Cuba, e de aceitar, muitas vezes, algumas violações a direitos humanos. Na sua opinião, o que você espera do governo de Dilma Rousseff? Yo primero que nada quería decirte que yo creo que el presidente Lula fue brillante en su relación con Venezuela. Era a través de un abrazo de vez en cuando al presidente Chávez y un discurso de vez en cuando y aceptar la invitación para Cuba, logró que Venezuela cambiara el, el intercambio comercial de 600, 700 millones de dólares que era en el año 98, a que en el 2010 Venezuela le compró 7 mil millones de dólares a Brasil. O sea que que creo que la labor del presidente de Brasil le hizo muy bien, el presidente Lula en su relación con el presidente Chávez, que le prometió el Mercosur y creo y nunca se lo dio, pero ahí lo tuvo. Y yo creo que los organismos internacionales cumplen una función muy importante, es donde se deben de sentar todos los países y debatir de verdad lo que es bueno para todos, Desgraciadamente, pues en Venezuela todas las decisiones de la Corte Interamericana de Derechos Humanos, como el informe de las Naciones Unidas, como el informe de derechos humanos de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, es totalmente ignorado. Pero el hecho de que sea ignorado no quiere decir que no hay cada vez mayor conciencia de lo que está ocurriendo en Venezuela, mayor conciencia de lo que ocurre en otros países igual, y esa conciencia y esa presión poco a poco va logrando de que o las cosas se enderecen o la población en general entiendan la diferencia entre el respeto a los derechos humanos o el irrespeto totalmente a ellos. Yo creo en los organismos internacionales no es que los organismos internacionales le van a solucionar los problemas locales a los países, pero sí es un foro donde ese, ese intercambio cumple una función muy importante a nivel mundial. Gracias. Infelizmente, pelo adiantado da hora, vou ter que encaminhar a última pergunta dirigida ao Merval Pereira. Nós recebemos diversas perguntas pelo Twitter da nossa plateia. Infelizmente, não deu tempo para fazer todas, mas igual, eu acho que vale a pena a gente depois passar para os nossos painelistas. Merval, hum, o Brasil tem um papel muito importante na América Latina, como ficou claro. Né? E a gente espera do novo governo esse compromisso com a liberdade de imprensa e a Presidente Dilma já manifestou essa liberdade, mas sempre volta outros temas, sempre acabam voltando, né? E voltou recentemente um tema, a questão do diploma de jornalistas. Eu tive a oportunidade de convidar com um grupo de jornalistas que está participando de um programa Jornalistas de Visão que concede bolsas de mestrado no exterior. Inclusive, você fez o mestrado em Colômbia. E sobre essa discussão, você acha que Realmente deve ser obrigatório o diploma de jornalista ou não? Não, não acho. O, o, eu não tenho diploma de jornalista e fiz curso é, de extensão, não sei qual é o nome que, que tem em Stanford e, e fui em escola em Colômbia não, e nunca ninguém me pediu documento de que eu tenha terminado o curso de algum, algum curso superior. Então, não acho que, que seja necessário. Acho que é possível, se, se quiser é, exigir alguma coisa, exigir qualquer diploma superior e depois fazer um, um, um curso de seis meses para se adaptar a, a técnicas de redação e alguma coisa de ética jornalística, acho que é importante é, debater. Mas acho que no, no dia a dia é que você cria... Dentro de uma redação, a, a expertise do, do, do jornalismo. Não, não creio que seja é, preciso. Agora, isso não quer dizer que, que não, não existam universidades, faculdades de jornalismo. A, a faculdade de Colômbia de jornalismo é a melhor do mundo e nos Estados Unidos não é obrigatório o diploma de jornalismo. Portanto, você pode ter grandes belas universidades de jornalismo para quem quiser fazer o curso não, não vejo nada demais o conselho federal de jornalismo se é, deve regulamentar é, a profissão é, é, pois é eu acho eu acho isso uma uma, uma tentativa de controle de controle do conteúdo é, simples assim não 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 há nenhuma necessidade de haver o que a é necessidade cada cada grupo jornalista ter a sua é, orientação, ter o seu código de ética e os jornais que é, transgredirem a, a ética é, forem é, acusados de infâmia, de injúria, calúnia, isso tem leis próprias para processar. Não, não creio que seja necessário nenhum tipo de lei específica para o jornalista ou para o jornalismo. Muito obrigado. Agradeço aos dois panelistas, Guilherme Zuloaga e Merval Pereira, pelo ótimo debate. Infelizmente, vamos ter que encerrar. Passo a palavra à nossa mestre cerimônias. Obrigado.